Begini cara yang kadang saya lakukan ketika ada waktu luang alias gabut. Penyajian kroto ini saya lakukan untuk kolibri ninja saya ya, Bolo. Kroto yang saya beli seharga gorengan ini mampu mendongkrak stamina burung. Tapi jika konin teman-teman sudah rajin diberi kroto tapi tak kunjung rajin bunyi, ini saya kasih lihat produk dari Sogon Booster. Cukup 2 tetes aja dicepuk nektarnya sudah cukup membuat konin atau sogon rajin bunyi. Langsung cek di profil saya ya, Bolo. Kroto yang sudah saya bersihkan tinggal disajikan ke konin. Pemberian kroto dan sogon booster setiap hari dijamin aman, Bolo.